Жанна хан. Солай демеңізші. Сіз жалғыз емес. Жарайды, мен көп сөйлеп кеттім. Розаға тапсырмай беруім керек. Бірақ сіз маған қандай жұмыс ұсынып отырсыз? Я хотеть, чтобы вы стали лицом моя компания. Если вы согласны, мы заключать договор и вы жить в Европа. Шақсысыңыз екен. Жарайды, онда мен сені шығарып салай. Жоқ, ата, ауре болмаңыз. Ботагөз, сен мұнда не істеп жүрсің? Жүр сөйлесіңіз. Ата, сау болыңыз. Жарайды, жарайды, жолың болсын, балам. Иә. Маған деген қарым-қатынасы қандай екен біліп кел. Өйткені мен сенімен ойнап жүрген жоқпын. Енді бұның бос сөзі.